One matter wey be say e dey trend now for social media about Pastor KC and Pastor Biome. Wey be say Pastor Biome attack Yahoo boy say na dem be the problem of Nigeria. Say if dem use the car wey be say dem buy drive, dem go see accident. So Pastor KC now come clear the issue, tell dem say no be Yahoo boys be the problem of Nigeria, no be dem, but some of us dey accuse the innocent man. Dem dey attack am because say he talk the truth. Come, make I tell una something. Na Austria na I dey. The government of Austria always provide for their citizen when dem no get job, when dem no get work. If dem lose their work, I'm talking about the citizen. If dem lose their work, dem go make sure say dem provide for dem till dem see work. Even if say na 1 year o, dem take see that work, dem must give dem money wey be say e go fit pay their house rent. Dem go fit feed on anything wey be say dem dey spend money on. Dem go make sure say dem give dem that money to take settle anything. Wetin our government dey do for us? We Nigeria citizen, wetin our government dey do for us? Why una dey attack that innocent pastor wey be say come out, come talk the truth? Why? Why una dey attack am? I no dey support say Yahoo. No. If your government dey give you wetin you want, wey be say you no get source of income, wetin go make you go dey think of crime? Wetin go make you go dey think of say you wan go do something wey be say e dey against the law? Why? God go bless that man, Pastor KC. I'm still saying it. God will bless him. Anybody wey be say dem dey plan evil against am, that person go fit die. You understand? See, una no go support young people to become president, make dem rule the country, but na old old people una dey support. Abeg, make we dey talk the truth. If we see one, make we still dey talk the truth. As I dey so, I dey provoke, I dey paro. I dey paro truth. Yahoo boys is not the problem of Nigeria. Yahoo boys, they are not the problem of Nigeria. The politicians, yes. Let the politicians provide for their citizen. Other country dey do am. See, common lights we no get. Since when I take enter Europe, and they never blink am. When I say blink, they never blink light once. See our country, they bring light. They say they just bring light come 2 hours. We go celebrate am for 1 year if they seize am. Where? Why be say our government no fit provide for us as citizen? Why? They dey want make they look other country take do something, but they no dey fit. They go dey embezzle our money. Money wey be say they go take do road, wey they go take build schools. Come Europe, you no go dey fine, you no well. Emergency sickness, they'll carry you go hospital, they go treat you without you say you wan fit deposit any money. Never. But make anything happen to you for Nigeria, before you say you wan fit go hospital, say deposit something, that person go dey in the point of death. They go say deposit money before we go treat you. That person, for their eye, that person go die without, no, they no go do anything about am. Why? Why we get government? No be for them to take care of us? When we no get the money to take care of ourselves? Wetin they use our money take dey do? Wetin they use our money take dey do? Wey no fit take care of their own citizen. But if they dey sick, they go run come Europe. Make they come receive treatment. Make anybody no attack that Pastor KC again o. The man is just saying the truth, and make people, make dem support am. Because the reason why be say that our country dey always, we dey dey backward, we no dey support good thing. Na the bad bad one na we dey support. I'm not supporting Yahoo boys. I'm still saying it again. If our government dey provide for us, we citizens, we no go dey think of committing crimes, using girlfriends for money rituals. Please, you supposed to share this video. Those wey never see am, wey never hear am, make dem still hear am. Stop attacking Pastor Casey. God will always bless that man. Those people wey be say dem no wan hear good thing, well, sha, I leave them for God. That man dey always dey come out dey talk the right thing, but people no wan hear am at all. People no wan hear that, they no wan hear am. Well, sha, I go leave this one for here. Pastors, pastors, some of the pastors, they are the problem of us, our country. Wetin they use the money take, they fly private jets while their member no go see food eat. They go build school, even their member wey be say na they pay that tithe and offering wey take build that school, they go still dey pay school fees. For why? Why? Where una dey carry the money dey go? Where una dey carry am dey go? Just this life o. Just this life. Una no wan make this money circulate, abi? Only one person go just dey chop the money. Only one person go dey eat the money. If our government say maybe they build company, they employ our youth, who go dey think of to go do yahoo? Who? Who go dey think of to go do yahoo? No work. Person go finish school, e no go see work. You dey carry certificate, dey waka up and down. At the end of the day, graduate go become conductor. Go dey drive, you go dey ride bike. Then you go say make person no go do yahoo. I'm not in support of it. Government should provide for their citizen. Nigeria government, provide for your citizen. If you want make this yahoo of a thing stop, provide for them. Build companies and employ them. Pastors, please stop laying curse on Yahoo boy, because they are not the problem of Nigeria. The thing that you will do that will benefit everyone is for you to pray. Pray for them. Pray for them and pray for their soul. Not laying curse on them. That will not solve anything. Instead, you dey even dey put fire, you dey put fuel for fire, make dem go dey do more. And if you also preaching too, also refer to the Nigeria government to please provide for their citizens so that they will stop doing yahoo. They will stop using their girlfriend, their mother, their family for money rituals. Some pastors say they be scam. Some pastor, they be scam. They go dey eat people money. You say na to wear suit na make you Christian, to just wear that suit. Some people value that suit, but they no dey value that thing, that good, that right word wey dey come out for person mouth. They no dey value that one. Na only the suit na dem dey look. Abeg, make everybody.